Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Mufi Sarkani, aijja óilde 16 tarík, 3 mac, 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore Busidongottún de asé musolman ókkol duizon maiyafuaindóre de asé Mog bagir torfóttun dóri loigiyé de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Amerikar torfóttun de asé Iranor Hormuz doriya hoó de híanoré de asé dokól goríbolla bóliyaré fura duniyairé elan goijjé de, fura duniyattún de asé Amerikaye modot ókkol saádde, Amerikaré modot goríbolla bóliyaré oinno dec ókkole toiyari no de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé de asé din bodin fitna fasad ókkol gorédde héçe bútore de asé zin Rohingya koumottún de asé oinno dórmor mazé fara giyé de héndilla kessú manúic ókkole sóiyi musolman gínoré de asé fitna fasador mazé bazaibolla bóliyaré kucíc gorédde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore ziyán Busidong Hándong hoiyaré fara asé, Hándong hoó de híanor farattún de asé 10 zon foijjonto musolmanor mozlum Rohingya koumor juan juan maiyafuaindóre Mog bagi ókkolor torfóttun de asé Marcor 10 taríkka de asé dóriyaré loigiyé, yá honó hosúri sára de asé dóri loizonor fore Mog bagi ókkolor théra mazé gáñthir mazé aijjé bóli hoiyaré de asé zana giyé. Toi hás gorí de asé Mog bagi ókkolor torfóttun elan gorédde zin Mog bagir mazé goríbolla bóliyaré, Mog bagir mazé training dibolla bóliyaré, musolmanor nojuwan maiyafuaindóre ar nojuwan fuaindór ókkolore de asé training ókkol dibolla bóliyaré de asé tarár torfóttun loizadde. Toi tará kidnap gorédde no, tará dhahaiti goríyaré loizadde no, hóraf ham goríbolla loizadde no, héne Mog bagir torfóttun elan ókkol gorédde dehá zar. Toi hás gorí Arkanor zobinor bútottu mozlum koum ókkole zanadde hondilla héen óile din bodin Mog bagi ókkole Arkanor zobinor mazé musolmanor maiyafuaindóre, nojuwan maiyafuaindóre de asé loizai baade zulum ókkol, ottasar ókkol gorér héen hoiyaré din bodin ferecanir sáte, ocántir sáte zahér gorédde dehá zar. Toi aró de asé Rohingya koumor bútore kessú thiañ foicá wala manúic ókkol zin asé, tura mura lori sori fiyai hái fare de héndilla manúic ókkol zin asé, taráre Mog bagi ókkolor torfóttun fara fara góre góre zaiyaré de asé ukara ruhmat zaiyaré beca beci thiañ foicá ókkol gunári loibolla bóliyaré Mog bagir torfóttun din bodin kucíc mehénnot gorér hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé zin Arkanor bútore manúic ókkol asé, musolman ókkol asé, tarár ekkán hotá hoitó mone hoór, zin niki Arkanor zobinor hókolla Rohingya koumor azadilla bóliyaré zin freedom fighter ókkol Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun din bodin ducmon ókkol loiyaré de asé, zalem ókkol loi fight gorédde asé, hítararé de asé onora zeddúr fara heddúr rote bole musaada goríba bóli, modot goríba bóli ar acá gorí. Aij foijjonto zodi Mog bagir fúañti sáñt dódde óile, aij foijjonto zodi Mog bagiré zodi modot goródde óile, onorár maa boinaindór izzotoré basai no faribá, ar de asé nizor imanoré de asé onora basai no faribá, nizor imanoré basai no mone hoódde óile, Arkanor zobinor mosjid madrasa ókkol zin asé, hínoré de asé basaitó mone hoódde óile, onora fottí ekzonottún de asé musolmanor mujahidin ókkolor guruf ókkolore zin sóiyi sóiyi gorí ham gorédde Rohingya koumor hókolla bóliyaré, azadilla bóliyaré fight gorédde asé, taráre de asé onorattún muhábbot gorá foribó, taráre de asé zeddúr fara heddúr de asé modot gorá foribó bóli añí acá gorí. Allah pake onora beggúnoré sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor hókolla ham gorédde, mozlum koumor azadilla zine ham gorédde asé, freedom fighter ókkole zin Mog bagi ókkolor loi maramari gorédde asé, taráre modot goríba bóli, musaada goríba bóli ar acá gorí. Toi aró de asé Iranor ziyán Hormuz doriya asé, Iranor torfóttun de asé tel ókkol loizaitó no dibolla bóliyaré bondó gorí diyé, doriya híanoré de asé hótom goríbolla, doriya híanoré de asé dokól goríbolla bóliyaré Amerikar torfóttun din bodin kucíc mehénnot gorér. Aró aijjar din ibár mazé de asé Amerikar torfóttun de asé elan goijjé de zin netor dec ókkol asé, zin niki 22cán foijjonto dec asé, hínoré de asé Amerikaye sola thiañ foicá di baade ze zagar mazé thiañ lage, hé zagar mazé de asé Amerikar torfóttun thiañ de. Ze zagar mazé thiañ lage, hé zagar mazé de asé Amerikar torfóttun thiañ ókkol de. Toi Amerikar torfóttun dec hínoré de asé hoiyé de, tuáñra more sáñt do, mor fúañti aiyaré de asé Iranor ziyán Hormuz doriya asé, híanoré de asé dokól goríbolla, híanoré de asé kobza goríbolla bóli ar bekkúne kucíc gorí, hén hoiyaré Amerikar torfóttun elan goijjé. Te de asé utará de asé inkar gorí félaiye, ehónor thaimor mazé añára hoçé zaitam, lorai soledde thaimor mazé añáráre dó mari dóngco gorí dibolla, añáráre dó mariyaré Irane hótom gorí dibo. Lorai céc óile Iranor torfóttun zodi lorai bondó goijjé de óile, toré sáñt diya foille diyum de hén hoiyaré sáf sáf gorí zin netor dec ókkol asé, 22cán foijjonto dec híne de asé Amerikaré sáf sáf gorí ar de asé juab diyé de héndilla dehá zar. Ehónor thaimor mazé Amerikaye ekkuare kiliyar gorí hoódde, mui zen tarálla bóli ar moijjóm, zen taráre ze zagar mazé thiañ lage, foicá lage, zen taráre de asé modot goijjón de asé, híne de asé more sáñt no der, hínoré de asé guruf híba cancel gorí diya foribó, guruf híba de asé, komiti híba de asé báñgi diya foribó, hén hoiyaré Amerikar torfóttun de asé, Donald Trumpor torfóttun de asé elan goijjé diyé dehá zar. Zin niki Amerikaye bol goittó de dec ókkol asé, zin niki Amerikaré sáñt dito de asé sob somoi, híine de asé ehónor thaimor mazé Amerikare sáñt no de de héndilla dahá zar. Ziín niki Amerikar fúañti sáñt dito de dec ókkol asé, híine Iranor dhoror mazé asé, lorai bondó óile, maramari bondó óile de asé, tará dec híinor mazé Iranor Hormuz doriyar mazé zaibolla buli aró toiyari óiye, ehónor thaimor mazé sáf sáf gorí juab di de Iranor hañsé dó no zaibo buli hoiyaré. Toi hás gorí de asé Iranoré de asé Israel edde Amerika miliyaré becá becí bom ókkol, mizail ókkol maijjé de asé aijja din inor mazé. Amerikar torfóttun ar Israelor torfóttun honó hínti bom ókkol mari nofaré Iranore. Zin musolman dec ókkol asé, hínore de asé thiañ foicá ókkol diyaré Amerikaye zaga loiyaré, Israele zaga loiyaré de asé musolman dec ziyán Iran asé, híyanore de asé hámla goríbolla buliyaré, hótom goríbolla buliyaré kucíc ókkol goré. Hás gorí buzíte saidde óile zin Arob dolar dec ókkol asé, hoekkán dec Irak, tarfore de asé Katar, Dubai, Saudi Arob, héndilla hoekkán dec zin asé, hín de asé Iranore hótom goríbolla thiañ háiyaré de asé Amerikar fúañti sáñt diyaré din bodin kucíc ókkol gorédde dahá zar. Zin musolman dec ókkol asé, hín de asé nitti fitti Iranor ducmon, Iran loiyaré de asé lagi táke de héndilla dahá zar. Hás gorí de asé men hotá óilde zin musolman dec ókkol asé Dhakar dhuke, híne de asé Iranore support nogoré, Amerikare support goré héndilla ari, Amerikar dalal boni giyé héndilla ari. Allah pake musolman dec bekkúnore de asé ettefak ói faribólla, ekku fúañti óiyaré de asé hókolla musolman koumolla ham gorí faribólla buliyaré de asé Allaye kobul gorouk. Toi hás gorí aró kessú Bangladecor muhajir refugee kemor mazé zin mozlum Rohingya koum bocobac gorédde asé, hínore de asé kessú hóraf manúic ókkole zin niki oinno dórmo falon goríbolla buliyaré kessú Rohingya koumor bútottu manúic ókkol miliyaré kucíc gorédde asé, zin mozlum musolman ókkol asé, hítarare de asé zulum goríbolla buliyaré, tarare de asé maribólla buliyaré kucíc ókkol gorédde dahá zar. Hás gorí de asé Bangladecor sorkarore de asé añára onuród goijjum, zin de asé oinno dórmo falon goríbolla buliyaré kucíc gorédde asé Rohingya koumor bútottu kessú manúic ókkol, hínore de asé Bangladecor sorkarore beca beci de asé sefti goríyaré, fára diyaré raikké Bangladecor sorkarore onuród goijjum, onora hítarare mouka nodiba buli, onora hítarare de asé izzotor sáñte norakíba buli acá gorí. Zin sóiyi sóiyi mozlum koum Arkanor zobinottún de asé nizor imanore, nizor maa boinindor izzotore basaibólla buliyaré Arkanor zobinottún híjrot goijjé héndilla manúic ókkol Bangladecor muhajir refugee kemot aiyónor fore Bangladecor sorkaror support fonor zoriya, Bangladecor sorkaror modot fonor zoriya de asé hítara oinno dórmo falon goríbolla buliyaré kucíc gorér. Ala oinno dórmor héçakottún óiyaré de asé Islam dórmo, musolman dórmo falon gorédde manúic hínore de asé agat goríbolla buliyaré, hótom goríbolla buliyaré tarár torfóttun kucíc gorér hoódde héndilla zana giyé. Toi hás gorí Bangladecor sorkarore onuród goijjum, zin niki Rohingya koumor bútottu kessú fitnayi manúic ókkol, fásad manúic ókkol de asé Bangladecor zobinor mazé Rohingya koumore de asé attack goríbolla, Rohingya koumore hámla goríbolla sar hoódde asé, hítara de asé Bangladecor sorkaror torfóttun gereftar goríyaré Bangladecor sorkaror torfóttun sáza diyaré zaibo buli añára acá gorí. Bangladecor muhajir refugee kemor mazé hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun din bodin mozlum koum ókkolore Kuran edde hádisor boyan ókkol gorar mazé asé, Arkanor zobinor mazé zaiyaré Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé fight goríbolla buliyaré, lorai goríbolla buliyaré, Arkanor zobinor mazé fottí uggwá Rohingya koumor nojuwan ókkolore, fottí uggwá báindore mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla fight gorí faribólla, lorai gorí faribólla de asé Allaye kobul gorouk. Ze báindine ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé zalem ókkolloi, ducmon ókkolloi fight gorédde, lorai gorédde asé, ARSAr báinde, tarare Allah pake kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattún de asé zitai rakíbolla buliyaré Romodan macor mazé bekkúne Allar hañsé dua goijjum. Toi hás gorí de asé aró oinno oinno partir báindiyo, ARSAr báinde zendilla gorí ham gorér, mujahidin báinde zendilla gorí sóiyi sóiyi ham gorédde, Arkan Rohingya Salvation Army kafer ókkolore jahannamor mazé lizar de héndilla oinno oinno partir báindiyo ze zinti fare híntin Arkanor zobinor ducmon Mog bagire, ziba AA terrorist asé, híbare de asé hótom goríbolla buliyaré kucíc goríba buli añára acá gorí. Allah pake zedukkún Rohingya koumolla báfa sinta gorédde manúic ókkol asé, sóiyi sóiyi gorí Allaré razi goríbolla, rozaye Moularé razi goríbolla, toi Allah pake fottí ekzonore de asé sóiyi sóiyi ham gorí faribólla Allah pake de asé kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mofis Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.